Ntawm no yog los nram Xab Phav los na, lawv los kam ua hauj lwm rau peb zos. Hnub no kuj yog hais tias muaj niam pog lawv kuj los peb leeg, nram Xab Phav los thiab, los peb Moos los thiab, peb cov Moos pem no thiab, lawv ho los peb tug thiab na, nyob rau hauv lub zos Phab Eej no. Kuj yog hais tias peb cov coob kawg los kuj yog tias los qhia muaj kev paub ntau yam na, sawv daws tau soj qab saib seb lawv hais li cas rau li cas rau qhov twg rau qhov twg ถือว่าในนามที่จุดประสงค์มามื้อนี้ก็อิงตามมติของ อิงตามแผนการเคลื่อนไหว ติดตามกวดกาและเก็บกำข้อมูล การพัฒนาของบางเผ่าและศาสนาที่เกิดขึ้นอยู่บรรดาแขวงภาคเหนือ ก็คือผงสาลี แขวงเชียงขวาง กับไชยบุรีเนาะ ฉบับเลขที่ 147 กญป ลงวันที่ 3 เดือน 2019 อิงตามมติของคณะประจำสภาแห่งชาติว่าด้วยอนุมัติให้กรรมาธิการบรรดาเผ่าและเก็บกำข้อมูลฉบับเลขที่ 170 ปปจ ลงวันที่ 14 เดือน 10 2019 ดังนั้นท่านนางบัวพันธ์ ลีกายา ประธานกรรมาธิการบรรดาเผ่าสภาแห่งชาติ พร้อมด้วยทีมงานจึงมีจุดประสงค์ลงพบปะเยี่ยมยาม แขวงเชียงขวาง ก็คือเมืองหนองแฮด บ้านแผนของพวกเราเนาะ ซึ่งจุดประสงค์ก็คือลงพบปะเยี่ยมยามพ่อแม่ประชาชนในเมืองที่เจ้าของจริงๆ เนาะ ซึ่งก่อนจะมีการพบปะลมต่อพ่อแม่ประชาชนนั้น ขอเรียนเชิญท่านคณะพักบ้านขึ้นรายงานสภาพแวดล้อมของบ้านสภาพ นี่เนาะ สบายดีตอนเช้าเนาะหมดทุกคน ก่อนจะอ่านนะ นี่จะขออนุญาตจากทางท่านเจ้าเมืองหรือว่าเลขาที่มาร่วมการประชุมครั้งนี้เนาะ ຮຽນທາງນາງບົວພັນ ລີໄກ່ຍ່າງ ປະທານກຳມາທິການບັນດາເຜົ່າສະພາແຫ່ງຊາດ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະທີ່ນັບຖື. ສອງ ຮຽນທາງ ດຣ. ຈອລອງ ກາມາ ສະມາຊິກສະພາຂັ້ນແຂວງ ແລະ ຮັກສາການເລຂາພັກເມືອງ ເຈົ້າເມືອງໜອງແຮດທີ່ນັບຖື. ສະພາບລວມຂອງບ້ານຜາແອ່ນ ບ້ານຜາແອ່ນຂອງພວກເຮົາເປັນໜ່ວຍພັກຂຶ້ນກັບຄະນະພັກຮາກຖານກຸ່ມຜາແອ່ນ ໄດ້ຈັດຕັ້ງຂຶ້ນຕາມກົງຈັກບ້ານຜາແອ່ນ ຕັ້ງຢູ່ຫ່າງຈາກເມືອງໜອງແຮດ 32 ກິໂລແມັດ ທິດເໜືອ ຕິດກັບບ້ານຫ້ວຍພັດ ເມືອງຄຳ ທິດໃຕ້ ຕິດກັບບ້ານຖ້ຳເທົາ ເມືອງໜອງແຮດ ທິດຕາເວັນອອກ ຕິດກັບບ້ານຄອງໝູ ທິດຕາເວັນຕົກ ຕິດກັບບ້ານພູໜອງ. ບ້ານຜາແອ່ນມີເນື້ອທີ່ທັງໝົດ ບ້ານຜາແອ່ນມີທັງໝົດ 122 ຫຼັງຄາເຮືອນ, ຄອບຄົວມີທັງໝົດ 169 ຄອບຄົວ, ມີພົນລະເມືອງທັງໝົດ 784 ຄອບຄົວ, ຍິງ 372 ຄົນ, ມີໜຶ່ງຊົນເຜົ່າ ຄືຊົນເຜົ່າມົ້ງ 100 ສ່ວນຮ້ອຍ, ມູນເຊື້ອ ແລະ ທ່າແຮງ ລຸ້ນຕໍ່ຢູ່ພາຍໃນບ້ານຜາແອ່ນຂອງພວກເຮົາ. ເດັກນ້ອຍ 3 ປີແມ່ນໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນອະນຸບານ 100 ສ່ວນຮ້ອຍ, ເດັກນ້ອຍ 5 ປີຫາ 6 ປີໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນປະຖົມ 100 ສ່ວນຮ້ອຍ. ບ້ານຜາແອ່ນມີຄອບຄົວທຸກຍາກສາມຄອບຄົວ. ດ້ານເສດຖະກິດ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ຖືເອົາການປູກຝັງ ແລະ ລ້ຽງສັດງ່າຍເປັນອາຊີບຕົ້ນຕໍ ສະເລ່ຍລາຍຮັບຕໍ່ຫົວຄົນ ສະເລ່ຍຫົວຄົນໄດ້ 7 ລ້ານຕໍ່ກ້ອນກີບຕໍ່ຄົນຕໍ່ປີ. ຂໍສະເໜີໃຫ້ຂັ້ນເທິງຊ່ວຍເຫຼືອສ້ອມແປງເສັ້ນທາງ ແຕ່ຄພະນຽງ ມາຫາບ້ານຜາແອງ ລົງເຍົາ 16 ກິໂລແມັດ. ສອງ ສະເໜີໃຫ້ຂັ້ນເທິງຊ່ວຍແກ້ໄຂຄູອາຈານ ຜູ້ທີ່ບໍ່ມີເງິນເດືອນ. ໜຶ່ງ ໂຮງຮຽນອະນຸບານມີສອງຄົນ, ໂຮງຮຽນມັດທະຍົມຕົ້ນມີໜຶ່ງຄົນ, ພະນັກງານສຸກສາລາມີໜຶ່ງຄົນ. ສະເໜີໃຫ້ຂັ້ນເທິງຊ່ວຍສ້ອມແປງຝາໂຮງຮຽນປະຖົມຫຼັງເດັກຍິງຊົນເຜົ່າຊ້າງ ເພາະບໍ່ມີຝາແອ້ມເນາະ. ເນື້ອທີ່ຂອງຜາແອ້ມເຮົາກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້. ໄດ້ຮັບການລາຍງານ ແລະ ສະພາບລວມໃນນອກຂອງບ້ານຜາແອ້ມເນາະ. ຕໍ່ໄປນີ້ຂໍຮຽນເຊີນທ່ານນາງ ບົວພັນ ລີໄກຍ່າງ ປະທານກຳມາທິການບັນດາເຜົ່າສະພາແຫ່ງຊາດ ຂຶ້ນມີຄຳຄິດຄຳເຫັນ ແລະ ກໍໂອ້ລົມຕໍ່ໃຫ້ປະຊາຊົນບ້ານຜາແອ້ມຂອງພວກເຮົາ. ຂໍຮຽນເຊີນ. ກ່ອນຈະໂອ້ລົມນີ້ນະ ຢາກຖາມຕື່ມ ຖາມຕື່ມວ່າ peb lub zos no na, kuv hais tias xub xa las no muaj heej neej me npaum, xub xa las neej heej npaum, mi phem li cas khun? Mi hab khun. Thas muab npaum. Khu li thas muab cas khun? Khu li mi thas muab 24, thas ພະນັກງານສັກກະລັດນີ້ຢູ່ທີ່ 24 ພ້ອມທັງ ປກສ ກຸ່ມນີ້ສີ່ຄົນເຕັມ ເປັນ 24 ຄົນ. ສະເພາະ ສະເພາະນາຍຄູ ນາຍຄູນະ ຄົນທີ 20 20 ຄົນ. ມາສາມຄົນບໍ່ມີເງິນ ຄູອາສາສະໝັກ. ຄູຈຳນວນຜູ້ນີ້ ແມ່ນລະ ຄູອະນຸບານ ອະນຸບານມີສອງຄົນ ສອງຄົນ. ມັດທະຍົມມີຜູ້ໜຶ່ງ. ອັນນະ ສຸກສາລານີ້ຖືວ່າມີຜູ້ໜຶ່ງເນາະ. ສຸກສາລາ ບໍ່ມີເງິນເດືອນ ບໍ່ມີເງິນເດືອນ ມີຜູ້ໜຶ່ງ. ບັດນີ້ ເລື່ອງເຮັດໃຈນັກສວນນີ້ ມີຈັກສາສະໜາ ເຈົ້າໄປເນາະ? ມົວອອສາສະໜາ ສາສະໜາ ສາສະໜາຜີ ແລະ ສາສະໜາເຢຊູ. ເຢຊູມີທັງໝົດຈັກຄອບຄົວ? ຄອບຄົວ. Kuv tsis tau xav li no ces no muaj tsis laij. Tus tuav tsis tuaj na. Tus tuav cov pas ntxis tsis tuaj na ces kuv tsis seb. muaj lais hab xa liaj ntawd ces tau 7 lab tawm tau ib leeg los? 7 lab tawm kij ntawd tau ib leeg, tau ib xyoos. Muaj ib haiv neeg xwb los koj lais ngas ntag? Muaj ib xeem neeg xwb los? Muaj peb haiv neeg, peb xeem neeg, peb xeem. Tab sis tib xeem phauj xwb. Ces peb tham lus Hmoob no mas yom. Kuv xav kawm lus Hmoob kab qee qhov kuv tsis tau nej tias. Ua tsaug ntau. Hnub no peb tuaj txog nej zos, muaj yawg Coob Nyas coj peb tuaj, Coob Nyas los yog tawm txij xab phas pas xas xus no, tam sim hais tias nej mus thiab, nej cas nyaj hauv xab phas txij tsiaj yus txhuv yus, xav hais li qhov pab rau lais ngas ntawd. Qhov ob ces tej xyuas tam mob kev nkeeg seb puas muaj mob mus nkeeg li cas, tawm nyob muaj laj lim txob plaws li cas. Qhov peb ces peb kam tuaj xyuas, tuaj mloog nej ho lais ngas seb puas muaj xab phas ua tsis nyuaj hauv zos no. Kuv xav nug ib qho hais tias cov qhoj phuam nkag xam xa nam no, hnub no tag kis no kuv twb nrog ib tug tub ntawd tham tham thiab, peb kom tias lo lub qhoj phuam nws kom muaj hej muaj phuam. Tab sis xav paub hais tias tus es tuaj caw kom sawv daws nkag xam xa nam ntawd yog lub npe hu li cas, tuaj qhov twg tuaj. Txawm hais tias nws tus huam nab xam xa nam no tsis tuaj los peb xav paub hais tias kuv pais xav yog nws tuaj qhov twg tuaj. Ces koj lais ngas nws tsis tuaj, peb tus huam nab tsis tuaj. Xav peb koj lus no thiab na, lub sij hawm peb los ntseeg Vajtswv no nkag xa xab nam no ces nws yeej tsis tau muaj pab pawg nyob qhov twg li na. Ces peb hnov no tias yog leej twg muaj teeb meem ntseeg yus no ces peb cia li los ntseeg peb xwb lub sij hawm no na. Tiam sis lub sij hawm tam sim no mas nws muaj nyob rau Xeev Khuam no mas nws yeej muaj cov xib hwb loj uas nyob rau pem xeev pem na. Ces tus xib hwb loj ces yog Nplog, yog Xeem Xais Nplog, nyob Xeev Khuam. Nyob ke ntawm Phoo Xab Vam Xais. Ho tus Hmoob ces yog xib hwb Nom Yeej Yaj, nyob rau pem Npab, pem Npab tsis paub. Nom Yeej Yaj no los? Nom Yeej Yaj. Lawv hu pem Vaj Ntoo no xwb, kuv tsis tau noog seb nws lub zos yog hu cas. Pem, cheeb tsam ntawd, tiam sis tau noog seb nws lub zos hu cas. Hais txog ntawm caj ces mas yog cov Hmoob Yaj Hmoob Ntsuab nyob rau sab Naj Xeem, Naj Xeem ntawd na. Nyob tom Naj Xeem ntawd. Hmoob Yaj Hmoob Ntsuab yom? Hmoob Yaj Hmoob Ntsuab. Ces ob tug no yog ob tug xib hwb loj. Ob tug xib hwb loj uas Hmoob Khoo nyob rau Xeev Khuam no. Ces nkawd tuaj hais li cas thiab, lawv kom nkawd puas tuaj no thiab? Nkawd yeej tsis tuaj li thiab a. Yeej tsis tuaj, xib hwb Nom Yeej no mas tuaj ntu ib peb ua ib rooj tshoob ces nws kuj koom rooj tshoob ces nws kuj los koom peb ib zaug thiab. Ho dua li ces lawv yeej tsis tuaj thiab. Ho nej nkag xav xab nam cov coj dab no lawv muaj ib siab ob qis nej coj los mus koom thiab os? Peb mus thiab. Thiab lawv muaj kas paj xu muaj kas ua hoo nas luas hab npuas li cas li cas nej sawv daws mus koom. Peb mus tib si mas. Thiab hauv vaj hauv tsev los yim twg nkag los yeej nkag tag nrho. Yim twg nkag los yeej nkag tag. Tib co puas tas puas hais koj raug dab tsim txom thiab ces nws mam los ntseeg Vajtswv xwb na. Nkag tag nrho. Ces nej ua Mus hawm ntawd yog hnub vas xaum los vas thiv? Hnub vas thiv xwb las. Peb nyob rau qhab nab vas thiv lawm. Ces paub tias rau khoj khua, xa khoj khua xwb. Yim khoj khua tag kuv tsis suav tsis nco qab. Yim khoj khua thiab ho tsis paub tias teb chaws leej yog. Tus mas ntxhi kuv niag txiv ntxawm nws nyob pem nws tseem qhia ntawd. Kuv ho tsis tuav thiab na ces kuv tsis paub tsis seb cas no. Kuv qhia ntawd pom dab tsi? Pom hab. Nws yog tus hoo los, tus hais ib txoj los? Nws tsis yog, tsis yog, nws yog phab nab xwb os. Hu li cas no? Tsav Yeej. Hu xam pov haj los? Es cov es muaj cov phab nab nkas ntawd ces muaj ib leeg ntawd xwb as? Muaj ib leeg xwb. Ces li no los mas nrog nej tham li no xwb, ua tsav yam ces zoo. Vim hais tias muaj hej muaj phuam hais tias tus yuav nkag los vim hais tias muaj mob muaj nkeeg, tsis zoo ces thiaj nkag mus ntseeg Vajtswv, ntseeg Vajtswv ces zoo. Ho cov tsis nkag ces tseem mloog niam txiv lawv tej dab tej qhua, cov no yog ib qho zoo. Tsis yog xas xas nas tab sis hais tias yog thuam txhiab tus, peb kheev coj raws li niam txiv tej laus thaum ub lawv kheev coj dab coj qhua. Cov me nyuam yaus, cov tub cov ntxhais, cov hluas tom qab no ces xwb thoj coj los pem laj npub laus ces zoo. Txawm li cas hais tias nyob lub zos no, nej lub zos no thiaj yog zos Qab Tiv Vaj, yog tseem cov noob Qab Tiv Vaj lawm, thiab yog zos lej zos laus ne. Li ntawd ces kuv hais li no nawb, thaum peb yawm txiv tseem ua neej nyob lawv yeej hais lub zos Puam Eeb Puam Eeb no, yeej hais yeej nrov moo, peb tseem me me los yeej nrov moo yeej hnov moo. Ces lub zos no yeej yog zos lej zos laus zos loj los thaum ub, yeej muaj cov laus txawj coj txawj noj txawj haus coj lub zos no. Ces los txog nim no peb muaj, thaum ub peb kom muaj phab muaj laj thiab, tab sis peb tej peb chaw nyuam qhuav puas kuaj ib nrab xwb, tsuas ib nrab. Nim no peb puas kuaj thoob peb tej peb chaw lawm, peb muaj phab muaj laj muaj kas cov taab, tes laj qhab ua tus hov ib xoj khoom. Ib yam li hauv nej zos no muaj khab nab phab khab nab pov khoom zos, muaj tsuj muaj nuaj, muaj nuaj khab nab niag hu, muaj khab nab poj niam, muaj xaus nuj puas yog, khub xub puas yog. Qhov no yog ib qho haj tham hauv zos. Muaj cov laus, tseem ntawd tseem muaj cov laus lawv hu hais tias cauj kuv cauj lauj, es cov laus es txawj hais tau thiab txawj qhuab qhia tau los tseem muaj. Puas yog hauv nej pab hauv nej tham? Muaj cauj kuv cauj lauj, hauv kev nws hu. Ces cov no ces thiaj yog cov twb yog cov es pheej tham hauv kas cov taab, hauv zej hauv zos. Ces thiaj hais tias peb txawm xwb thwm xas xas nas twg los nyob ntawd hais tias muaj mob muaj nkeeg es qhov twg yuav mloog qhov twg los mloog. Tab sis peb txawm mloog li cas los mloog, hu tias xas xas nas tshiab no tub nawb, yog xas xas nas tshiab thib Amelikas ua qhaub mas. Amelikas ua qhaub mas, Amelikas ua qhaub mas ni, an dig kom mi, tej an thij mas xuaim xoo mas kom mi. Tej zaum ua qhaub mas pheej kom mas vam vas tham lais mab the kuam xas mas khis phais nais kom mi na. Tej zaum hais tias muab nej faib cov es coj dab ces kom nws coj nws dab, cov coj Vajtswv ces kom nws coj nws Vajtswv, es txhob sib qhaub kas, txhob sib pab, txhob mus sib koom tes, txhob mus sib puas phaj. Txawm hais tias kwv tij txheeb txheeb, txawm hais tias ib zaug txheeb txheeb los txhob sib koom tes koom taw. Hauv nej zos no tsis tau paub tias puas muaj xab phaj no, tab sis lwm qhov chaw muaj. Thaj maj das nkag Vajtswv los zoo, nkag dab los zoo, nkag xas xab nas khub los zoo, Nplog lawv cov coj ntawd. Tes los xav xa nas luaj liab tes qhia kom zoo, kom neeg zoo neeg tsis txiaj, kom neeg muaj lub laj lim plab plaws, kom neeg muaj lub hlwb, khwv noj khwv haus kom zoo, kho teb kho chaw koom siab koom ntsws, kho teb kho chaw zov teb zov chaw, zov liaj ia, yus thaj av yus zej yus zos, kom tsis muaj cov neeg phem nkag los tau. Qhov no ces yog hais tias xav xa nas ntawd qhia kom sawv daws mus zoo mus ncaj mus huv li ntawd. Ib yam li cov coj dab los ib yam cov laus hais, yus coj dab los dab yeej qhia kom yus ua qhov zoo ua qhov raug ua qhov yog, dab thiaj tsis tua thiaj tsis tom, thiaj tsis ua rau muaj mob muaj nkeeg. Qhov no yog ib qho coj dab los ua kom thooj li dab, ua kom zoo li yus niam yus txiv qhia coj, ces yog ib qho zoo. Cov coj Yexus coj Khristian ntawd los yeej coj kom mus ncaj mus zoo mus huv puas yog tub? Lawv thaj lab lawv muaj kam tab teeb, lawv muaj kham xaj, lawv muaj hauj lwm dab tsi koom tes nroo nrog lawv pab ua ib siab ob qis sawv daws mus xyuas, mus pab zov, mus pab saib xyuas. Txawm hais tias cov coj dab no ces tuag tsis quaj tsis nyiav puas yog? Puas yog? Quaj thiab. Tsis cov coj Yexus ntawd na. Quaj mas phoj. Yeej quaj ib yam, nyob ntawm koj mov koj tshua ces koj quaj. Tab sis thiab ua tua tsiaj ne puas tua? Tsiaj yuav kom tua coj los ntawg rau nws mas tsis tua na phoj na. Tua tiam sis tua coj los rau kwv tij neej tsa sawv daws noj es zov tus tuag ntawd mas tua. Tsis muab ntawg rau nws. Yog kawg. Ces li cas los li ntawd, hais tias twg tseem ntseeg qhov twg los yeej yog qhia kom mus zoo mus ncaj mus huv, mus dawb mus zoo, taug txoj kev tib txoj kev es phaj lab coj ntawd xwb. Tsis yog hais tias yus nkag mloog Vajtswv lawm, Vajtswv yuav coj cov nom es lawv ob tug los sis peb tug no tej zaum muaj nom nyob Vias Cas tuaj thiab os. Lawv lub xam nab loj yug Vias Cas, pes xum luam, xum luam vib cab khau pas xawm nyob Vias Cas no. Yog lawv cov a cas no tuaj, lawv cov huam nab loj no tuaj tej zaum lawv tseem qhia. Peb nyob nrad mas peb ua hauj lwm nrog cov no na. Qhov twg tsis zoo qhov twg tsis ncaj mas peb mus qhia cov no los pw xam los keb khais. Ces lawv pab tib nyas hais tias lawv mus kom ncaj, lawv mus ncaj mus huv mus zoo tam kev cai lij choj, yog thaj nab nyuj vais tam kub nais tam lav thab tham ma nus. Tab sis yog tawm kiag ntawd lawm ces lawv mus ua lwm yam lawm lauj, nej muaj sab tib na tub na. Yog lawv tuaj coj nej hais tias ceb kom mus toob pais hoo mov, tas kom phab caub nej tsis tais tas, ceb kom phab caub ceb tas, los kom txhob mus es mus nab pais heb thaij heb xuas heb thaij heb nas puj fam heb xab, phab caub tsis au nkees au kham au qhaub au nab mus heb cim. Tsis muaj qhov twg kiag na, lawv tuaj mus xab nas no lauj. Yog tus cog tus tas tus tau ua thiab tau noj, yus mus tus tsiaj tus txhuv tus kwv noj kwv haus kho vaj kho tsev kho tej tsev zoo li tej zoo zoo. Li ntawd hnub no muaj tsawg leej tuaj cov xab nas na, tab pes tso. Peb plaub leej, tsib leej. Ces txawm hais tias nkag li cas los kuv hais tias yus yeej tseem yog yus niam yus txiv. Leej twg mas lawv nkag ces lawv hais tias lawv niam lawv txiv tsis yog lawv niam lawv txiv, yog Phab Yexus. Lawv niam lawv txiv yug lawv no tsis yog lawv niam lawv txiv. Nej puas hais li ntawd? Yog tsis yog li, tsis xav li ntawd ces thiaj li nkag tau na. Yog tus twg xav li ntawd ces tus tias me xav tus mas me nyiaj lawm. Haib haus nyiaj caj phoj caj me, haus nyiaj caj mus xwb tij di nga, tij khoom yus niam yus txiv khaws qhuab khaws qhia, khaws coj noj coj haus tu yus loj, thiab qhuab qhia yus muaj laj lim plab plaws txog hnub no. Ces nkag lav thab tham ma nus maj tas 43 hais tseeb hais tias พลเมืองลาวมีสิทธิเสรีภาพในการเชื่อถือ และบ่เชื่อถือศาสนา ถูกต้องตามกฎหมาย Yog leej twg เชื่อถือ และบ่เชื่อถือ เชื่อถือแต่บ่ถูกต้องตามกฎหมาย ces tsis yuav na qhov no na. เชื่อถือต้องถูกต้องตามกฎหมาย Vim hais tias nim no peb qhov kas xav tab kub khoom pab thej xaj kub khoom xav kub ntuj kub mas yog tus twg khaub xav xab nas es mus npej nyiaj kuam xav mas khi phais nai, phais nai hauv tsev, hauv zej zog, hauv xeem, hauv kas cov tab, ces thwm hais tias nws tawm nraud lawm lauj, tawm nraum kub mais lawm lauj, kub mais tsis kub khoom lawm lauj. Ces thaum ntawd ces nyuaj ne, yog lawv tau coj coob nab thij tuaj soj yus ces nyuaj. Yus paub hais tias peb teb peb chaws no yog tiag tsis muaj tsov muaj rog lawm, tab sis cov neeg tsis zoo es xuaim saib no tseem muaj coob muaj ntau na. Kuv txoj sia zoo los muaj, txawm yog tas yus mloog Vajtswv, tab sis yus kawj npaim kom raws li Vajtswv thiab ho raws li kev cai lij choj. Ces qhov no yog qhov zoo. Ho qhov hais tias yus nkag hauv lawm es lawv txawm tuaj qhia hais tias li ub li no, ib txhia mas lawv nyob rau qhov kawg tuaj qhia hais tias lawv mloog Vajtswv no lawm, kom mus ntse saum roob tua es ya los, ya tau hais li ntawd xav, ya los rau hauv av poob tsis tuag. Lawv twb mus ya lawm tsis pom ib tug hais tias tsis tuag. Qee tus ces hais tias Vajtswv qhia, lawv tuaj qhia hais tias kom noj ntshav haus hlwb ntawm cov neeg es hauv yus vaj yus tsev. Ces nej hnov lawm lauj, nyob lub zos npau li, mus npau li kham, thiam npau li kham xais, lawv thiaj tua tag nrho tus ntawd ces coj Vajtswv, mloog Vajtswv ces tua tag nrho niam thiab txiv, tus niam tij thiab tij laug, tus yuam yij thiab tus muam. Hnub ntawd ces lawv mus hlais roj yas, ces mus pw tom teb ces mus tua tag nrho sawv daws. Tshuav ib tug tij laug thiab ib tug kwv hais tias tawm mus yuav khoom tsis tau los, ces thiaj tsis tua, ob tug ntawd thiaj seem xwb. Ces coj mus tua tag ces mus kaus hlwb noj, mus kho ntshav haus. Ces nws tsis yog Vajtswv lawm, nws yog npab lawm lauj na. Ces txog qhov kawg ces ua cas mag txim mag thuv xwb lauj, mag txim mag thuv cov no muab tais. Puab ho peb npeej coj ib tib xub khw kas tab phiaj tab pam nej pom cov neeg qav es yog yog es pom tav ntawd xwb ces coob npaum li tus ntawd mas lawv hu phiaj tab pam. Ces qhov no ces yog qhov tias ntseeg kaw khoj khej, ntseeg cov theem vaj tua kiag hauv vaj tsev yus niam yus txiv. Yog tus twg ntseeg txog qhab no ces txog thaum ntawd muaj txim muaj thuv ces kas cov tab npuas pib xoj mas ntaiv na. Na, li thaum muaj eb kas xas li haib, kas nas pha pha no tuaj, pha pha haib thab xuaj xas xas nas ha, Ntawm no lawv los pub nam xab paj los nqa qhov khaub los pib cuam rau peb cov niam txiv pej xeem peb zos thiab na. Sawv daws npaj siab saib los coj cov khaub no thiab coj niam txiv pej xeem coj mus cuam rau tom xub xas las thiab na, lawv nqa tshuaj, nqa tej ub tej no coj los mus kuaj coj los pub rau niam txiv pej xeem tib si. Nej sawv daws nrog kuv saib na, ntawm no tab tom kuaj tus txiv hlob ntawm no na. Los yog pom qab ua li, ua li tsis tau li. npuav xwb na. Npuav thaum nws puaj ces mam nqa zaub rau ntuj ib zaug ob lub na. Ces koj noj npaum li cas ntau npaum cas los yeej tsis zoo lawm. Yeej mas haus tsis nyiam li os. Tsis nyiam haus li.